Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Озгъан айыкъда Рамазан ай бошалып, ораза ачылгъанына аталгъан республиканара межгитде гъайыт намаз болду. Къарачай шахарны къыйырында джолоучулагъа хайырланырча деп гитче межгитни мекямы ачылды. Джазгъы кёзюуде ветеринар къуллукъчула малланы таугъа къыстаргъа дарман-дары салып хазырлайдыла. Къарачай шахарны сабий садларыны арасында тюрлю-тюрлю оюнланы къарауда, ана тилде назмуланы айтыудан конкурс болду. Ораза байрам ётгенли кёп болмайды. Алкъын ол кюнле адамланы эслеринде турадыла. Черкес шахарда республиканара межгитде ораза бошалгъанына аталгъан гъайыт намазгъа Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид, сенатор Салпагъарланы Ахмат, ала бла бирге парламентни депутатлары, правительствону, министерстволаны къуллукъчулары келген эдиле. Ораза ай бошалгъанына кёп болмайды. Алай болса да, бу айны энтда алты кюнюн тутханла да бардыла. Озгъан кюнледе ораза бошалгъанына аталып гъайыт намазгъа сюелгенлени арасында республиканы башчысыны Темрезланы Рашид, сенатор Салпагъарланы Ахмат, парламент депутатлары, оноуда тургъан къуллукъчула бар эдиле. Гъайыт намазны аллы бла республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи джыйылгъанланы алгъышлап, ораза тутууну эмда аны адамлагъа не бла джарагъаныны, Аллаху Тагъала ючюн тутханынгы юсюнден, урушханны, гурушханны къоюп, шох джашаргъа кереклисини юсюнден, дагъыда башха шохлукъну тутууда кёп затланы юсюнден ауаз берди. Садакъа, зекят берирге кереклисин чертди. Быйыл межгитге намаз этерге 5-6 мингден джууукъ адам келген эди. Юч этажында да адамла бир-бирлерине къысылып намаз этдиле. Аллахха шукур этейик. Ораза гъайыт болду, ётдю бек ариу, бек ашхы. Не ючюн десенг, былайда тамада да, атасы да, къарнашлары да биргебизге сюелип, биргебизге дуа-тилек этип, ётген гъайытда да алай эди, бирге эдик, мында да алай. Ма бу межгит ишленнгенли, былайгъа келгенлей туралла да, мындан ары да былай келип, биргелей дуа-тилек этерча Аллах насыпны берсин. Ораза ай бир да бир дженгил ётюп кетип къалады. Къарап къарагъынчы бошалды, кетди. Этилиннген дуала, тилекле, берилген садакъаланы барын Аллах къабыл этсин. Келир гъайтха да Аллах къууанч бла сау-эсен джетдирсин барыбызны да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тагъала ва баракатух. Тутхан оразагъыз къабыл болсун. Чуртчаланы Ахмат, Джанкёзланы Мурат, «Джангылыкъла». Озгъан кюнледе Къарачай шахарны орамларыны биринде джангы межгитни мекямы ачылды. Аны ачылыуу къаллай халда ётгенини юсюнден хапар айтады Халкечланы Зумрат. Миллетибизни атын джюрютген Къарачай шахарны орамларыны биринде джангы межгит ачылды. Аны ишлениую эртде заманлада башланып, этилмей тура эди. Энди ол орамны джарытхан бир аламат мекям болгъанды. Сыйлы ораза айда ачылгъан межгитде бир ызгъа 100-ден аслам адам намаз этерге боллукъду. Межгитни ачылгъанына аталгъан джыйылыугъа кёп сыйлы къонакъла келген эдиле. Аланы ичинде Къарачай-Черкес Республиканы правительствосуну, Халкъ Джыйылыуну келечилери, джамагъат къуллукъчула да бар эдиле. Бюгюн бу сыйлы кюнледе, бу сыйлы ингирде, сыйлы кечеледе биз, Аллах буюрса, заманда ма бу сыйлы къууанч чурум болуп межгит ачыла турады да, Аллахны юйю. Къарнашларым, межгит ишлегенде чоту бир джанындан къыйын болгъанлыкъгъа, кёлю иги болады да, иши да аллына барады. Къыйыны келген джашла былайда кёп адам да барды, айырып айтыргъа излегеним. Ибрахим хаджини, джаннетли болсун, ауушуп кетгенни, къатында айланнган джашла, Казим хаджи, аны биргесинде да тургъан джашла, алгъын юйле да ишлей элле, джарлылагъа болуша элле. Бюгюн кюнде межгит ишлеп айланалла да, Аллах алагъа разы болуп, саулукъ, эсенлик Аллах буюрсун. Этген сууаплыкълары сууап базманларына джазылыр насыпны Аллах буюрсун. Бары да этилген, межгит ачылгъан, межгитле ишленнген, кесигиз кёресиз, республикада уллу межгитибиз ачылды 2 джыл мындан алгъа. Рашид Борисбиевични кючю бла этилди. Кавказда болмагъан бир уллу мекям. Бюгюн барыбыз да къууаныб неме этдик. Аны бары да этилиб баргъаны, айтыргъа излегеним, къралда тынчлыкъ бла, къралны баш тамадасыны разылыгъы бла бола тургъан затладыла да. Дуниядан кетген Каджиланы Ибрахим хаджини сыйы миллетибизни арасында бек уллуду. Ол кесини ашхы ишлери бла дунияда унутулмазлыкъ ыз къойгъанды. Аны къатында тургъан джыйын республиканы джер-джеринде межгитле ишлеб, миллетден сый табадыла. Джыйынны тамадасы Батрукъланы Казимди. Ол сууаблыкъ ишлеге уллу эс бёлген, игилик этерге ашыгъыб джашагъан адамды. Ол Ибрахим хаджи кёргюзген джолдан таймагъанын, анга кертилей къалгъанын кесини файдалы джумушлары бла танытады. Башлагъаныбыз биз ары дери да Ибрахим хаджи бла, Аллах рахмат этсин. Былай ишлеге къатыша тура эдик, сора джарлылагъа, затха да юй ишлей эдик, ары-бери былай джумушлада айланыб тура эдик. Ол кеси арабыздан кетгенден сора да, ма былай Эльбрусскийде да Аллахны кючю бла межгитни башлагъанда джарашдырдыкъ. Сора артдан джыйылыб, джашла, ният этейик деб, оразада, кетген оразада неме этген эдик да, бир сууаб иш этейик, башыбызгъа къайдам, барыбыз да оразада бош турмайыкъ деб. Бу межгитни этилиниб бошалыналмай турады деб хапар эшитген эдик да. Сора аны бла келиб къарасакъ, сора керти да бошалыналмай тура эди да, вот барыбыз да джарашыб, бирге джыйылышыб, джамагъат барыбыз да тутуб, аны бла Аллахны кючю бла иш этиб бошадыкъ. Къарачай шахарда бу межгитни ишлениуюне уллу юлюшлерин къошхан адамлагъа Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъыны председатели, Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджини атындан махтау къагъытла бла медалла бердиле. Къарачай-Черкес Республикада белгили адамланы бири, медицина-санитар больницаны баш врачы Темрезлени Солтанны джашы Парисбий бу джумушха кесини тыйыншлы юлюшюн къошханды. Аны бла бирге Къарачай шахарны мэриясы да бу ариу ишден бир джанында къалмагъандыла. Сыйлы кюнде бу иги иш бютеу джер юсюне, шахарчылагъа да игилик, ашхылыкъ келтирсин деб, алгъышла этдиле. Ма бу миллетибизни аты болгъан Къарачай миллетни ара шахарында быллай мекямны, быллай сыйлы Аллахны юйюн ачхан Казим хаджиден сора да ким да болсун, аз да, кёб да къыйыны киргенлерине Аллах, сауларына Аллах саулукъ берсин, ёлгенлерине Аллах джандет берсин. Ма былайда больницада да къараб кетдик, алайда да башланыб турады. Алайда ишлегенлеге да, аланы барына да эркинлик бериб тургъан тамадагъа да Аллах саулукъ берсин, Аллах муратын берсин. Быллай немелерибиз Аллах кёб этсин. Бу ачылгъанлай, ма бу шахарыбызда да хар не да аллына барырча Аллах этсин. Бери келгенле барысы да бу ишни джаш тёлюге, былайда джашагъан адамлагъа да уллу магъанасы болгъанын айтдыла. Бу ишни бек аман уллу, кёб магъанасы да, файдасы да барды миллетибизге. Межгитлерибизни Аллаху Тагъала кеси кёб этсин. Аллахны кючю бла ма Карачаевскийни джамагъаты муну ишлеб башлаб, 50 процентине дери джетдириб тургъанлай, Ибрагим хаджини джамагъаты джетиб, ишлеб бошадыла, Аллахха шукурла. Быллай ишлерибиз кёб болса, джамагъат, миллет межгитге джюрюучю болса, спортха башларын айландырсала, анга кёре саулукълу болурла, осознанныйле болурла, башларын Аллахха ийген адамла аталарына, аналарына да, адетге, намысха да иерле. Ибрагим хаджи, Аллах джандетли этсин, ортабыздан, ичибизден кетгенлигине, аны къатында адамлары, джамагъаты аны ишин бардырадыла. Хар тутхан ишин бет джарыкълы, деменгили тындыргъан, Ибрахим хаджини къатында тургъан джамагъат, анга тамадалыкъ этген Батрукъланы Казим энтда да кёб ашхы иш этер муратлары барды. Аллахны кючю бла, ма былайда больницада да эте турабыз. Аллах айтса, ма былайда город больницасында, Карачаевскийде болгъан больницада да этерге излейбиз. Аллах айтса, иншаллах, бар больницагъа да этерге турабыз республикада. Аллах разы болсун дин патчахыбызгъа да. Ол да бизни хаманда унутмай, хаманда саугъа береди. Бери келген къарт-джаш да бу джангы межгитде намаз къылдыла. Анда этилген тилекле эмда дууала къарачай миллетге, халкъыбызгъа, джер юсюне къабыл болсунла. Халкёчлени Зумрат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Республиканы район аралыгъында, элледе, шахарлада ораза тутханлагъа ингирде аууз ачдыргъан муслиман миллетде адет болуб бошагъанды. Озгъан кюнледе республиканы депутатлары къураб, аллай джумуш бардыргъандыла. Андан толуракъ бу бериуюбюзде айтабыз. Быйыл къалгъан джылладача болмай, хар ким да кесин муслиман адамгъа санагъан ораза тутаргъа кюрешгенди. Кимни да тутхан оразасы, Аллаху Тагъаладан тилеген тилеклери къабыл болсун. Республиканы парламентини депутатлары Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашидни айтханы бла, бютеу республиканы район, шахар башчылары ораза тутхан миллетни кёллерин кёлтюрюрге себеп болурча, хар бир районда да, шахарда да ифтар этдирирге, бизнича ингирде аууз ачдырыргъа деген чакъырыууна къошуладыла. Депутатланы арасында Чомаланы Расул бу ишни къолгъа алып, жаш адамла да къошулуп, бюгюн адамла чакъырып ифтар этдиреди. Къарачай-Черкесияны Халкъ Жыйылыуну депутатларыны парламентини председателини биринчи заместители Исматкуланы Дахир быллай ишни халкъланы бирикдириуде уллу магъанасы барды, деди. Ма былайда бизден жашла парламентден, Къарачай-Черкесияны парламентинден, башчы болуп Чомаланы Расул, бизни да къурап, бу Аллахны сыйлы кюнюнде, айында ифтар этейик, миллетни жыйып, аууз ачайыкъ бирден барыбыз да, бу иги жумушну къарайыкъ деп, аны бла башлагъанбыз. Быллай затла бирлеширге, бир-бирине иги жюрек бла къараргъа, къайдам, бир кёлю къалгъан, бир немеси болгъанда бир-бирин кечерге деп, ол мурат бла. Аллах къарыу берсин бютеу миллетибизге да, бютеу миллетлеге да, быллай бирлешген жумушла, быллай бирикдирген жумушла кёп болсунла. Аллах бютеу миллетибизге да, бютеу республикабызгъа да, миллетине саулукъ да берип, тынчлыкъ, рахатлыкъ да берип, къууанч бла алай бир-бирибизни сыйлап жашаргъа кёп жылланы Аллах буюрсун. Ифтаргъа Къарачай-Черкесияны дин идарасыны муфтийини къадысы Лайпанланы Муратбий да чакъырылгъан эди. Алхамдулиллах, салату уассаламу аля расулиллах. Аллах разы болсун, Аллахны буйругъу бла аууз ачдырдыла бюгюн. Бу уллу сыйлы ишди, сууап ишди бу Рамазан айда. Аллаху Таала не муратла, не узюрле чакъырып былайгъа бу сыйлы жамагъатны, бу жумушну этдире эселе, муратларындан, узюрлерине толусу бла жетип къууаныргъа Аллах насып этсин. Аллаху Таала мындан ары да кёп жылланы ислам динини жолунда, Аллахны жолунда, къыралны жоругъунда чыкъмагъанлай, кёп хайырланы жукъдургъанлай, миллетибизге да, динибизге да, адабиятыбызгъа да, тинибизге да ёмюр сюрюрге Аллах насып этсин. Бек мардасыз, сау болсунла, эм да сау болугъуз. Ифтаргъа келгенле барысы да быллай ишледе уллу магъанасы болгъанын айтдыла. Ифтарны этиуге уа кесини уллу юлюшюн къошхан Чомаланы Расул хажиге уллу бюсюреу этдиле. Ол да жюрек ыразылыгъын билдирди. Хар муслиман адам габас этеди артыкъ къуллукъ этерге, артыкъ Аллахха жууукъ болургъа, садакъасын чыгъарад, болушургъа излейд, сууап ишле этерге излейди. Биз да аладан къалып кетмейин, бир бу адетге къошулургъа кюрешгенбиз. Жыйылып, депутатланы да чакъырып, къыралда ишлегенлени къуллукъларын да чакъырып, апендилени да чакъырып, былайда аууз ачдырабыз да. Келгенлерине Аллах разы болсун, халал болсун ашагъан ашлары. Аллаху Таала келир заманнга иман бла, дин бла, къууанч бла, саулукъ, эсенлик бла жетдирсин. Ислам динни адамлагъа къыйын жашауда уллу болушмакълыгъы болгъанын бизни имамларыбыз айтып турадыла. Къыйын кюнде къол узатхан, къарыусузгъа, ауругъаннга болушхан, ол муслиман адамланы шартыды. Тётчаланы Ахмат, Жанкёзлени Мурат, «Жангылыкъла». Жазгъы кёзюуде жер жылынып, жашил кырдык чыкъгъан кёзюуде къурт-къамжакъ да кёп тюрлю аурууланы къозгъап хансха чыгъадыла. Андан артха къалмайды къаудан гыбы да. Ол маллагъа кёп зарауатлыкъ келтиреди. Бу затлагъа къаршы ишин ветеринар къуллукъ этип башлайды. Аны юсюнден ушакъ этеди Къобан районну ветеринар къуллугъуну тамадасы Орусланы Исмаил. Къарачай халкъ малсыз жашамайды. Малчылыкъны продукталары бла уа шахарчыла, элчиле да, къайсы бирибиз да хайырланабыз. Аланы кирсиз, ауруусуз продукталары болур ючюн да ветеринар къуллукъчула малланы саулукъларына къарагъанлай, тинтгенлей турадыла. Аны юсю бла Къобан районда ветеринар участокну тамадасы, бу ишден уллу сынамы болгъан Оруслан Исмаилгъа тюбеп ушакъ этгенбиз. Мал дохтурла айланып, уколла этелле, къан алалла, таугъа хазырлайла. Аны ичинде бруцеллёзгъа алабыз. Укол этилинеди маллагъа, аурумаз ючюннге. Артыкъ да бек тууарлагъа, таугъа чыгъарыкъ тууарлагъа къан алгъанны тышында ЯНКР-ны этерге керекди. Арт бутлары зат къобузча неме этип къалалла. Этин затын ашаялмайса аны. Ол уколну этип ийсегиз, аурумай къайтырыкъла малларыгъыз. Аны тышында пастереллёз дейле ауруугъа. Ол пастереллёзну да этерге керекди таугъа. Весь республиканы джыйылалла да, бир мени районумда болмагъанлыкъгъа, ол джанлада ол тауда болады. Аны да этмегеннге чарпыулу болады малы. Неме, джарашдырыб этерге керекди аны. Мал дохтурлагъа айтсагъыз, ала этерикле. Аны тышында, значит, бу джазгъыда, алгъын къышла иги бола элле да, азыракъ бола эди ГБ. Поляланы затын обработать этиб, аз бола эди. Бусагъатда поляланы киши этмейди, миллетге къалгъан поляла, колхоз неме джокъ. Анам алтын кёб болгъанды ГБ. Джазны бурну къарагъанлай къымылдаб башлайла. Тууарын, къоюн да, дарманла барды, иги дарманла. Эринмей этгеннге бир уколунг 35-40 кюннге джетеди. Аны этиб таугъа ийсегиз, маллагъа чармыусуз боллукъду малла. Алай болмай, этмей къойгъанла андан чарпыулу болады. Ауругъанындан сора кёргенлигигизге мушау болгъан малны, немени укол этерге керекди. А не зат укол? Иги дарманла барла, ниазидин, только сухоюн алыгъыз. Аны этсегиз, тууарлагъа хар 150 килограмм, 250 килограммна бир флакон кетеди. Ийнекге эки флаконну этсегиз, былай джангы кёрюб, бир укол да джетиб къалады. Оздурсагъыз, андан сора къыйыныракъ болады лечить этген. Къан сийген деб, ол аурууну чакъыралла, ол неме, къаудан ГБ. Къаудан ГБ дегенликге барысы да алай аурутуб бармайды. Ол ауругъан ГБ-ла переносчик болуб, алай этелле къыйынлыкъны. Ауругъан мал башха джерге барса, башха ГБ болмагъан, аллай ГБ. Аны къанын ичиб, неме этиб, ала да заразиться этиб, аны бла джайыб баралла. А бусагъатда малла не ветеринарный справка джокъ, не обработка джокъ, ары бла бери ташыб турабыз кеси. Адамла кёрелле да кеслери. Ма аны бла джайыб барабыз болгъан аурууну. Къойлагъа, къозулагъа да эм биринчиси таугъа барыны аллы бла глистлени этерге керекди. Аны юсюнде бу мырдыракъ джерледе тургъанла къуртбауурну этерге керекди отдельно. Аны дарманы башха тюрлюрек болады. Алай болмаса, бауурлары зат аман болуб, сохта немеге джарамай да къалады. Иманла, мал дохторла айта эселе, ала кеслери ючюн деб айтмайла. Если элде, къайдам, расколла, немеле болуб, элни болгъан малын бир кере этилиб чыкъса, андан игиси джокъду. Ансы бир къауумла, мен кесим этгенме дейди да, этдирмей къойгъанла болады. Сора эки ыйыкъдан келеди, мени малым ауруйду деб. Ол башха маллагъа да зараллыгъы барды аны. Мал тута эсек, малгъа къараргъа керекди, хайырын алыр ючюннге. Къаудан ГБ-ла къуру къойла болуб къалмай, тууар маллагъа да, артыкъ да бек бузоулагъа къатыладыла. Не тюрлю джаны бла да малланы юсюнден аланы кетерирча мадарла этерге керекди. Заманында маллагъа керекли дарманланы бермесенг, артда аладан адамлагъа да сакъатлыкъ келтирген къыйын ауруула джугъаргъа боллукъла. Аны тышында да малчылыкъны продукталары, эт, сют, джау, аны кибик башха затла кирсиз болмасала, ала бла хайырланнган адамла да ауруйдула. Бу затха уллу эс бёлюрге кереклиди, дейди Орусланы Исмайыл. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Къарачай шахарда «Вики» атлы 15-чи сабий садны ичинде устазла бла бирге гитче сабийчикле кеслери хазырлагъан оюнланы, азбар айтыуланы, миллетибизни адетлерин кёргюзюуден шахарны сабий садларыны арасында уллу эришиулери болду. Анда бизни корреспондентибиз Джанкёзланы Медина да болгъанды. Бек кючлю эришиуле болдула. Ана тилни хар устазы кесини ишин кёргюзе эди. Ол ишле республикабызны эмда Эресейни миллетлерини тарихлери бла байламлыды. Кими таурух китаб, кими къала, кими уа кеси къоллары бла джыйгъан тепсини кёргюзе эди. Сюдю ишлерине къарап, кесини багъасын берирге керек эди. Воспитателле жомакъла, нарт сёзле, элберле, сабийлени ангысын ёсдюрген затланы жыйгъандыла. Бармакъла бла ойнагъан театр, сабийле кеслерини ана тиллерин сюйюп окъурча себепле къуралгъандыла. Арт кёзюуде ана тилде сёлешген сабийле аздан-аз бола баргъанлары себепли, школгъа барып башлагъынчы да кеслерини тиллеринде ангылагъан бла къалмайын, сёлеширге да керекдиле. Сабий сёлешип башлагъан замандан школгъа барыр заманчыгъына дери бек кёп билим билирге керекди. Биз да бек кёп билим кёргюзтюрге, юйретирге керекбиз. Ол себепден бу китапны ичинде сабийлени сорууларына бек кёп жууап табаргъа боллукъду. Китапны мураты, муну ичинде жыйылгъан оюнла, элберле, тил бургъучла, барысы да сабийни тил байлыкъларын ёсдюреди. Китапны борчу сабийлени къарачай тилде сёлеширге юйретеди, сабийлени сёзлени къалай жазылгъанларын юйретеди, табигъатны ариулугъун кёргюзтеди. Аны сёзле бла байлап айта билирге керекди. Айтымчыкъла къураргъа керекле сабийле. Китапны биргесине кюбюрчюгю да барады. Кюбюрчюкню ичинде бек кёп сейир, ариу зат барды. Карточкалары барды, пазллары барды. Дерсде керек дидактика оюнла, сабийле бек сюйюп къарап ойнайдыла. Китапны ичине да къарайыкъ. Биринчи бетинде харифле. Биз сизге юлгю этип салгъанбыз былайгъа, а сабийле кеслери алып саллыкъла. Эм биринчи айтырыгъым, биз бу харифлени эки бет бояу бла боягъанбыз, къызыл бла кёк. Ачыкъ тауушла бла, тунакъы тауушла бла сабийлени танышдырабыз. Къарачай шахарны окъуу бёлюмюню къуллукъчулары айтхандан, быллай ишле кёбюрек бола турсала, сабийле кеслери кёзлери бла кёрюп, къоллары бла тутуп, хар нени атын, ол неге керек болгъанын билселе, спектакльле салсала, башлагъан ишлерини муратларына жетгеннге санаргъа боллукъду. Сиз тынгылагъыз, сабийле, хапар айтайым сизге. Бизде кесюула тургъанла, саулары да бешдиле. Кёп сагъыш этип турдукъ, къалай атла атаргъа, сора былай буюрдукъ: бир, эки, юч, тёрт бла беш. Биринчиси Чыммакъ, экинчиси Жигитчик, ючюнчюсю Акъыллы, тёртюнчюсю Хаталы, бешинчи уа ушайды юч бла экиге, бирге. Къуйругъу да, башчыгъы да, сыртында да кашкасы да. Сау кюнню джукълайды. Четенчикни ичинде аламат кесюучукъла. Бир, эки, юч, тёрт бла беш. Бизге келигиз къонакъгъа, къарагъыз да санагъыз. Сабий эсинде къалгъаны гитчеликчигинденди. Ма 2 джылдан сёлешип, садикге келтирдиле, сёлешип башладымы къарачай тилден, аны бла кетди. А уже эс джыйып келген сабийле келселе, ала къарачай тилни, уже орус тилни билип келелле. Сора былай чыкъгъан зат этсенг, сабийни къолундан тутуп бара турады ана, джаш ана чыкъды. Сабийни орусча сёлешип барады. Ол сабий да анга орусча джууап берип барады. Ма аны бла тилибиз тас болуп бара турады. Бек ыразыма, ма къарачай тилни садикледен чыгъаргъанына, ма садикледен башлап. Заманы аз берилгенди, сагъат аз берилгенди. Ну, алай болгъанлыкъгъа кюрешебиз. Конкурс ишле кёпдюле, хар бири да кесича сейирди. Бу ишни тамалын чыгъарыргъа, ким хорлагъанын баямларгъа заман керекди, деди Къарачай шахарны окъуу бёлюмюню къуллукъчусу Эдиланы Эльвира. Хорлагъанла да сыйлы саугъала бла саугъаланныкъдыла, деди ол. Бизни тилибизден бай, бизни адетлерибизден, бизни намысыбыздан, бизни нарт сёзлерибизден бай бир миллет да джокъду Карачаево-Черкесияда деп турама мен. Аны сабийлеге джетдирир ючюн мэриягъа барып, тилеп, болмагъан ставкаланы алып, ала бла учительлени хар детский садикге салып, ала юретген этедиле. занятияла бередиле. Вот ким да аямасын ишин, кючюн къарачай тилин айнатыр ючюн деп, ма ол лозунг бла кюрешип туралла. Бюгюн кюнде Къарачай шахар биринчиди ана тилни сабий садлада окъутуп башлагъан. Республиканы болгъан джеринде да бу ишни къолгъа алып, ана тилибиз айныр деп ышанабыз. Джанкёзлени Медина, Къаракетлени Мадина, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Багъалы къараучула, бюгюн 16 сагъат бла 30 минутда «Ёмюрлени ауазы» деген бериуге къараргъа чакъырабыз. Анда Бурмабут деген джерни юсюнден хапар айтырыкъбыз. Муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Джазны джылы кюнлери хауаны иссиге бура барадыла. Кюндюз 27-28 градусха дери джетип, джайгъы кюнледеча исси боладыла. Кече уа 10-12 градусха дери тюшедиле. Тау районлада уа суугъуракъды. Бюгюн булутлуду, орта тергеу бла 17-18 градус джылы болса да, кече ол 5-6 градусха дери тюшеди. Черкес шахар бла аны тёгерегинде орналгъан эллеге уа джайгъы кюнле келгендиле. Кюндюз орта тергеу бла 26-27 градусха дери хауа джылынады. Ингирге уа 10-12 градусха дери тюшюп, салкъын боллукъду. Быллай хауа болум кёпге барлыкъ тюлдю. Ыйыкъны аягъына джауумлу кюнле келликдиле. Бу кюнледе таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.